New day, new lesson with Maestra Nicole. Ngayon ang aking tuturo sa inyo ay share ay Count With Me, English to Pangasinan version. Now we will start. 1. Sakay. Sa Pangasinan, sakay. 2. Duara. Duara. 3. Talura. Talura. 4. Sa Pangasinan, apatira. Apatira. 5. Limara. Limara. 6. Animira. Animira. Pigaran ubas na ninyo? Ilang ubas ang nakikita nyo? Animira. 7. Pitura. Pitura. 8. Walura. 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 Mayroon tayong waluran, abukado. 9. Shamira. Shamira. 10. Samplura. Samplura. And then, dito na nagtatapos ang ating lesson. Hanggang sa muli mga bata!